nizor adoijja hanor girá kúliyóre zehénor mazé bocái rakíba banaiyá wakiya no. Kúb dami kitabor wakiya. Agor zomanar mazé madrasa hom accíl no. Agor zomanar mazé cúddor mar feçottún fua íba duniyar zominor mazé abeccór mazé 9 mac 9 din foijjonto ze mar feçor mazé bacca accíl, aññí accílam, óna accílam. E mar feç ziyán asé yían duniyar zominor mazé aiccé de bacca íballa bóle foóila sátor madrasa accíl, subhánallah. Mar feç yían bóle foóila sátor ki accíl ze? Bera muhtaram dustó buzurgó, madrasar bútore zodi telibicon dahá de óile, madrasar bútore zodi misá hotá hoó cíkka de óile, e madrasattún misá hotá hoóya bair óibo, telibicon soóya bair óibo. Madrasar ustad zodi nicákur de óile, talebe elom ó nicákur bonibo. Mastor zodi nicákur de óile, gazakur de óile, yabakur de óile, yaba bebcayi de óile, student zon asé, íin ó yaba bebcayi no óibo né, gaza bebcayi no óibo né, gazakur no óibo né, nicákur no óibo né? Ar iskulor mastor, madrasar mastor zodi zenar modde camil táke de óile, íbar satro zin bair óibo, student zin bair óibo, ínor elomor bútore zenar asor no foribo né? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, agor zomanar mazé ze aññí edde ze mar feçottún ói accílam, e mar feç ziyán asé yían bóle foóila sátor mazé aññí edde futor boro madrasa accíl, subhánallah. Ó musolmanor maiyafua morotfua, erfore mar feçottún 9 mac 9 din, 10 macor fore zeéñtte duniyar zominor mazé aññí aiccí Allar kudurotor maddome. Aññí ze zominor mazé aiccí, foóila sátor mazé zar hátor mazé accílam, e ma, ze mar kulottún bair óiyore, feçottún bair óiyore, agor zomanar mar feçottún bacca bair óiyore, ze dóronir hátor mazé accíl, e dóronir hát yían bóle ekkán bacca íbar dusra madrasa accíl, subhánallah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, foóila sátor mazé ze manúiccúare azan dibolla bóli tuwai aníyore Allahu Akbar hoiyóre azan diya bái, dan hánor mazé azan diya bái, ban hánor mazé ekamot funai di, e manúic íba añár bacca íballá bóle tesra nomboror madrasa accíl, subhánallah. Erfore ze hókkani nekkar buzurgor sabaiya jinis tahnik goráiya añár baccare, cúço bacca duniyar zominor mazé aiyonor fore kissú kissú cúço baccar hók adai gora fore. Ere bútore ekkán óilde tahnik goron, nekkar manúic, dindar manúic, forhézgar manúic, somazor mazé ze alemor amolore onottún fosóndo lage, ze buzurgo sáfor sójidare onottún fosóndo lage, amolore fosóndo lage, endilla nekkar manúicor sabaiya kézur otóba zibbar loiyóre bazaiyóre zodi one ekká gorí modú zodi íbar sép loiyóre milaiyóre onor baccar orot talur mazé zodi lagai diyé de óile, Allah pak Robbul Alamin e buzurgor kissú asór onor fuar baccar sinar bútore Allah felai dit fare, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, foóila sátor mazé sair nombor madrasa, zibar sép loiyóre bazaiyóre añár cúço baccare tahnik gorailam, orot talur mazé kézur sabaiya jinis borai dilam, modúr sép loiyóre boraiyóre, buzurgor sép loiyóre boraiyóre, Allar cúço bacca nek bonda ziba asé, íbar talur mazé borai dilam. Agor zomanar mazé tahnik goráiye de manúic íbar yían ó sair nombor baccálla ekkán boro madrasa accíl, subhánallah. Ar bortoman cómoi mere muhtaram dustó buzurgó, foóila sátor mazé aññí ze mar feçottún duniyar zominor mazé aiccí, ze mar feçor bútore 9 mac 9 din foijjonto aññí zonmo grohón goríbar age lalon falon óiyi, ze maye añáre feçot loiyóre 9 mac 9 din foijjonto cómoi haçail, aññí edde one bortoman cómoir modde eén honó gorbodharini ma onor sokor mazé foronné? Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, onor sokor mazé eén honó gorbodharini ma, En hono ma ze maye sóço baiccare feçor bútore rakíyore, íbar feç yíanore sinema hol no banai de, endilla nekkar hono ma onor sokor maze bazer naya. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Hozorot Ji Moulana Enamul Hasan sáheb rahmatullahi alaihi juab dedde, agor zomanar maze mar feç ziyán asé, yían ekkán baiccálla modrasa accíl. Ar ehónor zomanar maze mar feç ziyán baiccálla modrasa accíl, e mar feç yían baiccá íballa ekkán boro sinema hol boni giyé, nauzubillah. Tóile buzít faridde, ehón ki modrasa hoimmé de náki bicí ói giyé de? Homi giyé de. Ehón ki modrasa bicí óiye de náki hoimmé de? Homi giyé de. Agor zomanar mar feç yían ki accíl? Modrasa accíl. Ehónor zomanar maze mar feçottún ze doronir hátor maze baiccá aiccé, mere muhtarom dustó buzurgó, onor baiccá íba zodi somazor modde, farar maze, geramor maze zodi zonmo grohón goijjé de óile, tahále uggúa nekkar doronir hátor maze foronnan sombabona asé. Ar na hoó, aññí edde onor mare, aññí edde onor bóinore ze ofisor bútore dhukar, e ofisor modde ze doroniye baiccá protom sátor maze, foila sátor maze ze maiyafuar hátor maze baiccá loiye, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e maiyafua íbar hát yían aññí edde onor baiccálla modrasa no bone, e hát yían ekkán zenahána boni giyé, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, yían kúb dukkór perecanir hóbor, musibotor hóbor. Ze somoi onor baiccár dusára nombor modrasa doronir hát accíl, ehónor zomanar ze doronir hátor maze onor baiccá foila sátor maze onor baiccá kul banaye, e doronir hát saile, nok saile, Yuhudi Nasrani, Kiristanor torika onuzai lamba lamba nok dahá zar. Íbar cehárar mikká saile, íbar cehára yían morotfuaindor cehárar sáte mucaba dahá zar. Íbar añça saile, morotfuaindor añçar sáte mucaba dahá zar. Íba ze elakar modde táke, ze góror modde, ze ofisor modde táke, e ofisor modde morotfuain edde maiyafuaindor mazkane hono doronor parthoikko dahá no zar. Endilla maiyafuaindor hát yían onor fuar dusára nombor modrasa boni giyé. Yían ar modrasa nái, yían ekkán sinema hol boni giyé, nauzubillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, bortoman somoi soledde hálotor maze madrasa bicí óiye de no, madrasa homi giyé de. Rosulor zomanat, sahabaye keram ókkolor zomanar maze madrasa hom accíl de no, madrasa bicí accíl de, subhanallah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, din din manúcor hálot saile matá óite óile théng foijjonto. Íba ki Yuhudi, íba ki Nasrani, íba ki Kiristani, íba mosóidot golon sára, cúkkubar din jumar nomaz adai goittó zon sára, fañs wokto mosóidor maze golon sára, añára buzí no faridde, íba ki musolman náki Kiristan, nauzubillahi min zalik. Hono becom asé né ze? Hono doronor parthoikko sára. Íbar matát saile Ronaldo, Messi, erfore ki hoó de, Neymar, Argentina. Ítarar torika onuzai añárar fuain sul haçar né náki no haçar ze? Mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, aññí edde onor samne zodi uggúa hádisor sóñço tukura zodi buzó no táke, ó zuan morotfuain ól, maiyafuain ól, one honodin Yuhudir moto, Kiristanor moto sul haçi no faribá. Ó baf, one zodi hákiki baf óiyon de óile, ó ma, one zodi hákiki ma óiyon de óile, onor fuaindor hók adai goróiya ma boinnon de óile, fuaindor hók adai goróiya baf boinnon de óile, one honodin Allar nobir hádis íba fúnonor fore, onor fuaindor matár maze Kiristani sul haçare honodin fosóndo no goríba. Ó duniyar mere muhtarom dustó buzurgó, Allar nobir tin doronor sul haçanor ejazot, wofra limma jumma. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onor morotfuaye ze matár maze Kiristanor moto sul haçiyóre rasta agagura berar, one Allar nobir tin doronor sul haçar bútore e sul haçare honodin one milai no faribá. Aññí edde one baf onor fore, ma onor fore, bái onor fore, aññí edde one sasa onor fore, mo onor fore, Aññí edde zeça ónor fore, somazor zimmadar ónor fore, aññí edde onor fuar matár mazé kiristani torikar sul haça keéngorí bordac gorí? Allar nobir hádis íba hondilla hoit faróne? من تشبه بقوم فهو منهم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono zati zodi, hono manúic zodi, hono zatir kalcarore zodi, hono zatir lebasore zodi fosondo gore de óile, hono zatir lorasorare zodi fosondo gore de óile, hono zatir zodi endilla matá óite loire théng foijjonto fucakore fosondo gorí, fucak íba zodi ektiyar gore de óile, Allar nobi formar, manúic ínore kiyamotor moidanor modde ói zatiyo manúic zínor fucakore manúic íba ektiyar goijje, manúic íbar fúañre bóle hácor goríbo, nauzubillah. Ze zator feconore ektiyar goijjo, musolmani fecon zodi ektiyar goijjo de óile musolmanor fúañre hácor óibo. Aññí edde one zodi kiristanor fecon zodi ektiyar goijjí de óile, yuhudi ólor fecon zodi ektiyar goijjí de óile, boddin ólor fecon zodi ektiyar goijjí de óile, aññí edde onor hácor bóle boddini manúicor fúañre óibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, din din manúic ól boddinor mikká zadde, dindariyotor mikká aiyédde dahá no zar. Tobligi wala gór haindiya toblig gorónor foriyó góror bútottún zenar guná bair gorí no farer. Ulamaye keram ókkol somazor modde góre góre alem ónor fore, mufti saheb ónor fore, muhaddis saheb ónor fore, doktor injiniyar ónor fore, mastor daktor ónor foreyó aññí edde onor góror bútore din din yuhudi, nasrani, kiristanor torika baredde bade homedde nái. Taile buzá zadde, e zomana soledde yíanor modde madrasa bicí óiye de no, madrasa homi zargói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Romzanor moto eto boro ekkán dami ebadotor cómoi aññí edde onottún guzori zonor fore Allah taala lamba dhoóñr dhoóñr gunar mazé cámil óibar age age aññí edde onor ekkán wazor mahfil hadiya diye. E wazor mahfil hadiya fonor foriyó ehóno foijjonto goliye goliye mobail saidde, ó musolmanor maiyafua morotfua, ehóno foijjonto duanor mazé boi táikki de musolmanor maiyafua morotfua. Hoito aziyar mahfil yián aññí edde onolla buli céc mahfil óit fare. Agami haliya fojoror nomazor fore hon manúicor gucona maikor mazé elan de no zani, hon manúicor mootor hóbor gán imam sáhebe, muazzin sáhebe maik dóriyore elan de no zani. Ehótolla Kuranor mahfil zodi onor samne zodi foijje de óile, e Kuranor mahfil yián onor zibonor céc mahfil mone gorí zodi one Kuranor mahfilore zodi muhabbotor nozore san de óile, Kuranor mahfilore zodi one muhabbotor nozore cómoi don de óile, Allah pak Robbul Alamin onore 2 gónta, 1.5 gónta, 1 góntar usilai Allah e kiyamotor moidanor modde e 1 gónta yiánore najator usila banai dit fare, alhamdulillah. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, ehóno foijjonto añára zara baire áñçat así, añára wazor moidanot zaiyum diri, ektu fore gorí zaiyum diri. En hoóge ehóno foijjonto zara áñçat así, boiçát así, ek ek zagar modde Allaye beggúnore wazor moidanor mazé hoctó óileyo 1 gónta, 1.5 gónta cómoi ín sok háçi dibolla Allah beggúnore toufik nosib formok, amin. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añára waz fora kaim goijjí de háre razi goríbolla? Jumar nomaz foridde, fañs wokto nomaz foridde háre razi goríbolla? Nizor fuainzíndore cúndor torika loiyóre hábaibolla, nizor hátor cúndor, théngor cúndor beggún bad diyóre, nizor kiyalor betá ódde, dóra uçedde ín no sai, nizor fuainzíndolla din ke din añára mehénnot gorídde háre razi goríbolla? Tobligot zaidde háre razi goríbolla? Waz hoóidde fúnidde háre razi goríbolla? Allaré razi goríbolla. E Allah razi óde kissú amol ókkol asé. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formadde, hóde Allah taala bóle manúicor loi tinnán jinícor loi Allah taala razi ó, alhamdulillah. Oinno oinno hádisor mazé ek ek razamondir hotá asé. Sura Furkanor mazé 15 kisimma manúicor hotá asé, Allaye kudurotor bukor mazé zaga dibo, alhamdulillah. Ar e hádis zibá añí onorar sámne fec goijjílam, Muslim Córifor hádis, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu riwayat gorér. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, e hádisor mazé Allaye bóle tinnán jinis loiyóre bondar loi ki ó ze razi ó. Allah razi ó de jinis ín zodi añí fúni amol gorí de óile, Allah añár loi razi óibo né náki no óibo ze? Allah razi ó de amol zodi añí cíkiyóre amol gorí fari de óile, Allah razi óibo né náki no óibo ze? Etolla Allaré razi goríbar niyot zodi añí donor dilor bútore táke de óile, tinnán jinis ziíne Allaré razi gorít fare, ziín amol goillé, e tinnán jinis ekká gorí añára cíki loi. Ek nombor, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثا. Allah taala onorár loi, añárár loi tinnán jinis loiyóre razi ói zagói. ويكره لكم ثلاثا. Ar tinnán jinis loiyóre Allah noraz ói giyé dé, Allah fosóndo no goré. Ze tinnán jinis loiyóre Allah añí donor loiyóre razi ói zaibói. Ere bútore foila sát nombor ziyán asé, ek nombor ziyán asé, yían óilde ki hoit faro né, mera muhtaram dustó buzurgó? أن تعبدوا. Ek nombor óilde duniyar zominor mazé Allah ekzon sára honó kiyór ebadot no gorón, Allah ekzonoré ebadot gorón. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaré zodi ebadot goré, pitibir honó kiyóre zodi ebadot no goré de óile, duniyar zominor mazé kissú zat ókkole gas fuza goré, bac fuza goré, oin fuza goré, faní fuza goré. Ar kissú zat ókkol asé de, goruré fuza goré, beloré fuza goré, sañdoré fuza goré, botgasóre fuza goré. Ar kissú zat asé de, oinoré fuza goré, mera muhtaram dustó buzurgó. Allar nobi formar, Allah sára honó kiyóre ebadot no goré, ekmatro Allah pak Robbul Alaminore ebadot goré. اسجدوا لله. Allah ekzonore sójida goró, sójidar malik ekmatro Allah. Allah sára honó kissúre sójida no de. Ebadot Allah bade honó kiyóre no goré. E amollán zodi honó zatir bútore fa za de óile, Allah bóle banda ókkol ínolloi razi ói zagói, alhamdulillah. Abar hoi alhamdulillah. Abar hoi alhamdulillah. Tinbar ká alhamdulillah hoi, yián uggwá hotá nái? Añára ekmatro hára sójida gorí di de. Accá, añára zará musolman ókkol iyór mazé házir óiyi, honó kiyóre zodi 50 lokkó ba 50 kuthi diyum en hoileyó, botgasóre añára honódin sójida goríyum? Beloré honódin sójida goijjum? Sañdoré honódin sójida goijjum? Faníre honódin sójida goijjum? Gai goruré honódin sójida goijjum? Mazarot honódin sójida goijjum? Murdaré honódin sójida goijjum? Sójida ekmatro Allah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, musolman hoddé íba zodi ek Allah sára duniyar honó zominor mazé honó kiyóre zodi sójida no goré de óile, ek Allah sára honó kiyóre zodi ebadot no goré de óile, ek Allar ebadot goré de óile, mera muhtaram dustó buzurgó, íbar bútore zodi honó amol zodi no táke de óile, cúdu Allar ebadot sára ar honó kiyór ebadot no goré. Íba sodka goríbolla cúzuk no fa, egana gucthír loiyóre somporko zuçaibar cúzuk no fa, mosibotot foijjé de manúic íbare uddár goríbolla cúzuk no fa, biyaraimma manúicoré iyadot goríbolla cúzuk no fa, dekbal goríbar cúzuk no fa, duizonor mazkane bisar gorí dibolla cúzuk no fa. Hé ekmatro Allaré ebadot goijjé de yíanor usilai Allah sailé Allah taala manúic íballa razi ói, bad baki beggúnoré Allah maf gorí dit fare, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, e Muslim Córifor hadisor muhaddisine keram ókkole bekká der mera muhtaram dustó buzurgó, ze tinnán cobdo diyóre Allar rozamondi hásil gorá zaibo hoiyé, ere bútore ek nombor, أن تعبدوا, Allah taala ekmatro ekzonor ebadot goron, ziba ebadotor layek, iba sára ar hono kiyór sámne zaiyóre matá no zukon. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en ekkán zaga asé nomazor bútore, en ekkán están raikké, en ekkán thaim raikké, ze thaimman manúic sójida de, e sójida de de thaim yíanor mazé zodi hono bonda Allare zodi Allah, Allah muhabbotor sáñte zodi zobanottún uccaron gorí fare de óile, Allare zodi zoban dara Arobir modde zodi sójida zaiyóre nofol nomaz óilo, foroz nomaz óilo, tosbih adai gorónor fore zodi one Allah, Subhana rabbiyal a'la. E tosbih zodi ekbar óiliyo Allare muhabbotor nozore zodi one Subhana rabbiyal a'la zodi onor mukottún bair gorí faijjó de óile, Allah bole bonda íbar loi sára zibon loiyóre razi ói zagói, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar akabirin hozrot ókkole, mufassirine keram ókkole formar, onottún ekkán zodi kothin ottu kothin musibot zodi onor matár mazé aiyóre foóñse goi de óile, beci kothin musibot aiyóre foóñse goi, ziyánor somadan mazi sáhebor zar sámne zaileyó fa no za, hed mazi sáhebor sámne zaileyó fa no za, muhaddis sáhebor sámne zaileyó fa no za, mufti sáhebor sámne zaileyó fa no za, siyasi sáhebor sámne zaileyó fa no za, fulic mohodoyor sámne zaileyó fa no za. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one zeéñtte sójida diba, e sójida íba zominor mazé diyé de no, Allah taalar kudurotor théngor uore sójida diyé de, subhanallah. Allar nobi formar, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Banda zoto amol diyóre Allar bicí hañsottún fa, Allar bicí hañse gorí fare, zedún ebadot ókkol asé, somosto ebadot ólor bútore sójida de de zaga ziyán asé, banda zeéñtte sójida dibo, Allah taala bole bandar loiyóre bole ekebare hañse ói zagói, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, one zar hañse bisar dibolla giyó, manúic íbare zodi onottún zodi hañsottún faito mone hoó de óile, ze hañse fonor torika ziyán asé, yían loiyóre zodi one manúic íbare hañse faiyó de óile, onor monor hotá zodi onor mukottú zodi one bair gorí faijjó de óile, onor mosola yían somadan óite ar bicí deri no lagibo. Ar Allah pak Robbul Alaminore zodi one sójida diyóre zodi bicí hañsottún lot fon de óile, aññí edde onor zoto boro musibot hók na keno, manúice zulum gorer onore, nahók onore kotol goríbolla duñrar, nahók maribolla duñrar, nahók zulum goríbolla duñrar, nahók í torika loiyóre onore duniyar zominottún astanabud goittó sar, onor sompot nosto goríbolla sar, onor mal doulot nosto goríbolla sar, onor fuainzindoré agat aníbolla sar, onor sompot hári loibolla sar, dhaháitor húnkar dahá zar, dhaháitor endilla onor mobailor maiddom diyóre onor húciyari goredde dahá zar, onor fuainzindolla biya cádi goríbolla thaim ói giyói, ehóno foijjonto hóros milai no faittó laiggó. Zalem ókkole zoutuk tuwar diyanolla onor fuainzindoré biya dibar moto mouka dahá no zar, onor fuainzindolla buliyóre biya cádi dibolla cúndor torika dahá no zar, sunnot torika diyóre biya cádir bebosta goríbolla honó torika dahá no zar. Ó bonda, dui rakát nomaz foribar somot one zeéñtte lamba lamba sójida diba, sójidar bari no goijjó, one nofol nomazor modde lamba lamba sójida diba. E sójida di bonda, one zodi ekbar zodi sókor fanir fura bair gorí faijjó de óile, Allah taala onor mokasode hasanare fura gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kitab ola formadde ze manúicor kolob bicí fattoror moto giyói, ze manúicor kolob yián fattoror moto giyói, sangdil adami, fattorila manúic zodi boni giyói de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, onor kolobottún kolob façiyóre sók diyó zodi onottún faní bair no de óile, one nofol nomazor modde ze sójida de, Sójida zere one sójidare lamba gorí diba. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Muhabbotor sáte tinbar foronor fore, one zodi one Arobir maze onottún ze hono dua aye, Arobir maze zodi hoó, "Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, Rabbighfirli, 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 Rabbighfirli." Ai Allah, añár nizor gunare maf gorí do, ma baf dunuzonor gunare maf gorí do, ma baf dunuzonore rohom goró. Zendilla añáre sóçobelai ma edde baba rohom goijjé, añár ma baf dunuzonore endilla rohom goró. En hoi hoire muhabbotor sáte zodi sójidare lamba gorí, lamba gorí gorí one adai goron dóile, ze sójidar maze bal hotá hoó dóile nomaz báñgi zaiboi. Arobir maze onottún ze dua mukosto asé, e dua íba bar bar telawot goríba, bar bar mukottún e dua íba bair goríba. Allah pak Robbul Alamin onor sók diyóre bóle gor gorai faní bair goríba. Alhamdulillah. قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے۔ قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کے واسطے۔ Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aijja aiyór de one Allar dorbaror maze dui hát tulonor foriyó, e hát tullí de hátor folafol aiyór de one no dekír. Zer fua biya dibar somot foicá nai, nomaz foriyóre Allar dorbarot hát uçáile Allah pak Robbul Alamin ferot no dibo hoó. Añáttun biyaram ói giyói, bibittun biyaram ói giyói, fuaindottun biyaram ói giyói. E fuaindor biyaramor sikissar hóros nai. Allar dorbarot hañdile Allah dibo hoó. Kintu añí hát tullí sókor diyóre, sók diyóre sókor faní felaibar añáttun kader no. Añár sinar bútore en kissú jinis lukai asé, ze jinise añáre Allah, Allar namman foijjonto cúndor gorí galottún bair óite no de, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, nomazor bútore zaiyóre aiyór de one sójidar halotor maze zodi Allare Allah, Allah muhabbotor sáte zodi hoit fari de óile, Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la, muhabbotor sáte zodi bar bar hoi, bar bar hoi, sókor faní no ahe, bar bar hoi, aró duibar hoilam, aró tinbar hoilam, abar hoilam, aró ekbar hoilam, aiyór de onor sók diyóre gor gorai faní bair óibo. Sójidar zai zodi Allare muhabbotor sáte zodi Allah hoi zodi, aiyór de one maiyafua morotfua zodi Allare muhabbotor sáte dhak di fari de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en gorí gorí zodi nofol nomazor maze sókor faní felai fari de óile, Allah pak Robbul Alamin aiyór de onor e nofol nomazor borkote Allah aiyór de onor loi endilla hás óibo. Allare bar bar zodi hono kiyó dhake de óile, hadisor modde asé, Allah hoó, "Ó bonda, tui añáre kiyólla dhakor?" Bonda abar hoó, "Allah." Allah hoó de, "Ó bonda, tor monor acá añár samne pec gor." Tohón bonda abar hoó, "Allah." Allah hoó, "Ó bonda, tottún ki lage de añáre hoó." Bonda abar hoó, "Allah, la ilaha illallah." Allar namman muhabbotor sáte zeéñtte bar bar uccaron gore, Allah gaibi awaz diyóre bondar hañse foóñsai de, "Bonda, tui ki hoito sóos de ekka añáre buzai de sána." Bonda to Allar hotá no buzer, bonda bar bar hoó, "La ilaha illallah, Allah, Allah, Allah." Bonda bar bar Allar nam dóre. Allah hoibo de, "Ó bonda, tottún añí bar bar fusár gorí de, zoban diyóre tui bair goríbar komota tor hañse nai. Añí Allaye buzí faijjí, tor somosto zoruriyatore añí Allaye gaibi hozanattú bebosta gorí diyum." Alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, zolonto proman zodi onottún dolil lage de óile, añárar hozrot ulamaye keram ókkolor mikká nozor diyóre saiba. Ze aleme 5000 tiañ, 7000 tiañ, 3000 tiañ diyóre onor mosjidot hédmot gorér, onor modorasar hédmot gorér, añárar mastor ókkol NGO-r modde sóori gorédde, báiyain ókkol hédmot gorédde, hompokké 15,000 tiañ óite loiyóre 30,000 tiañ foijjonto uggúa mastoror feçor bútore góle, uggúa mastoror femilir bútore góle, NGO-r modde sóori gorédde, íbar beton 15 óite loiyóre 20,000 tiañ foijjonto góle, private foradde íbattún aró beci góler. Ar ulamaye keram ókkol zíbar 12 wán bosór foijjonto félai diyé de modorasa, íba 12 bosór maa bafore inkam gorí di no fare, fuaindáre inkam gorí dibar suzuk no. 12 bosór maare hábai no fare, babare hábai no fare. Erfore abar en zagar maze hédmot gorér, ze zagar maze mastiya mili beton fadde 4000, 5000, 7000, abar in macor céce kamel babe beton no far. Ek mac fore, dui mac fore nizor kamel beton nano furafuri babe no far. Tarforeyó Allah pak Robbul Alamine e ulamaye keram ókkolor kurta ziba asé, íbare kalla dhak félaiya no bana, íbar matár tufi ziba asé, íbare ka fára tufi no bana, íbar sentar zin asé, ínore kalla fára sentar no bana, íbar córilor maze kalla sáta dahá no zar, añí edde onottún ar kalla foriskar dahá zar. Ekmatro fuañitte uçí modorasar maze 12 bosór fonna foribar somot maze en en rait ókkol giyói, ze rait talebe elem ól 10ta baze óite loiyóre 4ta baze foijjonto e dui sókor honodin gúm no de, subhanallah. En imam ól asé, fuañitte uçí añdír, Allah, ó Allah, añáre 7000 tiañ beton der, 3000 tiañ beton der, en hoi zodi añí onor mosjid félai zar goi de óile, hé Allah, añáre 5000 tiañ beton der, en hoi zodi añí modorasat imamoti no gorí, mosjidor imamoti no gorí, mosjid bad di de óile, añáre 5000 tiañ beton ine maco thík moto adai gorí no farer, en hoi añí zodi modorasat tala mari zar goi de óile, añár kamarar maze zodi siyol gola diyóre zar goi de óile, añí muazzini sóori zodi sári di de óile, imamoti hótibgiri sóori sári di de óile, onor dinor kúñçare ar hone sabi dóribo? Zuddor moidanor modde sahabaye keram ókkol ze somoi doloboddo ói zuddor moidanor modde kafer ókkol loi lorai goríbar lage, sahabaye keram ókkol protomor modde íbar zeéñtte dan hát cóhid ói giyói, bam háte e zanda ziyán asé yíanore bukor maze bozai loi, abar dan háte zeéñtte cóhid ói giyói, mere muhtaram dustó buzurgó, dunú théngor endilla, dunú théngor mala diyóre sibi dóijje, dunú thénge ze somoi cóhid ói giyói, tohón mere muhtaram dustó buzurgó, nizor gale, nizor dunú date hoóri dóriyóre Islamor zanda ziyán asé yíanore thíka rakkíl né náki no raké? Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, añárar itihas óilde sahabaye keram ókkolor itihas. One modorasar beton kamel no faileyó, imamotir kamel beton no dileyó, tiuconi gorat dibar kamel beton adai gorír, mastori fonna forat dibar kamel beton adai gorír, modorasat forat dibare 200 tiañ añí edde one fis dibolla razi noór, imamoti gorat dibar thík moto beton adai goríbolla añí edde onottún mone no hoór, modorasat ziba dinor kúñçire zinda raikké, ibar thík moto beton adai goríbolla añí edde onottún takot dahá no zar. Kintu ulamaye keram ókkol fuañitte uçí uçí Allar dorbaror maze dui hát tuli zodi hoó, "Ai Allah, añí zodi modorasar legam zodi sári di de óile, moktobor legam sári di de óile, morkozor legam zodi sári di de óile, modorasa mosjidor legam zodi sári di de óile, e koum ine dec háraiyóre, nizor woton háraiyóre, en ekkán zagat aigiyói, ze zagattún baire neelileyó musibotot fore, ór mikká uçileyó musibotot fore, nisor mikká neelileyó musibotot fore, uttor mikká zaileyó bifodot fore, dokkín mikká zaileyó bifodot fore, bifod sára ar hono bifod nai. Añí zodi modorasar rosi zodi síri di de óile, moktobor rosi zodi síri di de óile, e koum in beggún zaiyóre fehana de dustbinor garar maze foron sára ar hono suzuk nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, buzurgo, sahabaye keram ókkolor adorcor ikká sai, añárar ulamaye keram ókkol ze dinor bouthare sabi dóijje, modorasa sári no de. Fuañitte uní maze maze hoó, "قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کے واسطے۔" Ai Allah, zominor malik banaileyó alhamdulillah, zomin sára rakileyó alhamdulillah, tottar górot rakile diyó alhamdulillah, abar felastifor nise raikké diyó alhamdulillah. En en manúic ól asé mere muhtaram dustó buzurgo, zibar théngor tollar maze honodin meçi no fore. En manúic asé ziba tottar gór sára maitta góror maze zibon no haça. En manúic asé ziba honodin esir batac sára gúm no za. In beggúnottún en ekkán zominot aiyóre bosobas gora fore, zeçé tuáñ góror hono foriso nai, goribor hono foriso nai, beggún ek lebelor zibon haça foredde zagat aiyóre foóñsi giyói. Ai Allah, onor dorbaror maze cúkuriya adai gorí. Añí nomazot zaile añáttun sokor faní no aiyé, cúkkurbaror din munazat dóille añáttun sokor faní no aiyé. Ai Allah, ekmatro onor hañse dorhasto, قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے۔ Háito faileyó, no faileyó, ze kolobor bútottun cúkuriya bair ó, añár kolob fán ekká cúkuriya adai gore de endilla kolob banai do, añár sokor endilla sok banai do, ze soke onore razi goríbolla ratiya yó sokor faní zore, dinor sokor faní zore. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añárar bútore modorasa bari giyé de na, modorasa homi giyé de, bodkariyot beci aigiyói. En manúic asé, cúkkurbaror din imam sábor fore hát uthánor fore imam sábe birahmatika hoó, e bonda yó birahmatika hoó, bari aigiyói. Kintu mosjidor ek kunar maze en kessú nekkar nekkar bonda ókkolor handanir awaz fúna zar. Imam sábe munazat bondo goronor foreyó Allar bondar sokor faní bondo no. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, buzurgane keram ókkole buzí faijjé de, ze fua handibo, fua íba dud faibo, no handile dud no fa. Allah añárar loi naraz ói giyói, Allare razi gorí fore de endilla hamor maze zetodin lagi no fari, añára sójida dir, Allare sójida dir, thík asé, kintu añárar kolobe Allare sójida no de, añárar kolob ziyán asé yían bazaror bútore zaiyóre gurer. Ó duniyar musolman ól, añára Allare sójidar name mosjidot góliyóre kualore zukai dilam, matare zukai dilam, kintu añár kolob ziyán asé yían añár bazarot góli boi táikke, duanor hísabot góliyóre boi táikke, añár zaga zaga kolob ziyán asé yían duñrat táikke. Taóile añár zobane hoóidde Allare sójida dir, añár kolob ziyán asé yíane cíkar goredde bonda íba Allare sójida no der, nauzubillah. Etolla Allah bondar tinnán jinis loiyóre razi ói zaibo hoiyé de, ér bútore ekkán أن تعبدوا. Óde sójida goríbo de ekmatro hare? Allare. Añára beggúne gorí ni ze? Thík sójida gorí, kintu añárar kolobe hoódde ki, bonda íba ki no gorer? Sójida Allare no gorer. Bonda íba hon bote jumar nomazor salam firaibo, yían saádde guttur gorí duñr dibolla. Bonda íba sójida dedde thík asé, íbar kolob eçé nai, íbar kolob górot, íbar kolob bazarot, íbar kolob duanot. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Allare razi gorí fare de ekkán boro amol, ebadot, nomaz. E nomaz sára hono baire sójida nai. Sójida telawot goijjé de óile Kuranor sójida asé. Hatta ke Hanafi mazhabor maze sójidaye cúkuriya foijjonto jayez nai. Cafi mazhabor modde honó uggwá bonda honó ekkán musibotottú uddár óiye cúkuriya adai goitté zaiyóre guçur guri uggwá ki fore? Sójidat fore. Ílle Cafi mazhabot asé, ejazot asé. Hanafi mazhabor modde cúkuriyar sójida ziba asé, íba uddá nai, ekmatro sójida kiyólla asé de? Nomazor bútore Allalla asé. Ekmatro sójida Allalla asé de nomazor bútore, nomazor baire sójida nai. Cúdumatro sójida ze ki hoó de, telawot, Kurane Karimor modde ze sójida asé, sójida ín zodi telawot goijjé de óile, sójidar ayat ín telawot goijjé de óile, tohón baire ki asé de? Endilla nomazor baire sójida telawotor sójida asé de. Ar bad baki beggún nomazor bútore sójida. Tóile ei sójida dim de ekmatro Allah. Farim ne incállah? Ó Otoco sóida to añára beggúne di. Allaye razi óiye de endilla gorí sóida hoó de yián keéngori no buzílam. Sóida to añára beggúne di, huzur endilla gorí de, imam sáb endilla gorí de, añára beggúne endilla gorí de. Allaye razi ói zagói de, Allah kúci óiye de endilla gorí sóida dibolla bondattún tin dóronor elóm táka foribó de. Ho dóronor elóm? Kéyal gorón na ze? Allaye razi óiye de endilla gorí sóida dibolla bondattún ho dóronor elóm táka foribó? Abá, baáre asé de, ettú kéyal gorí. Allaye razi ói zagói de endilla gorí óre sóida dito mone hoó de óile añárattú ho dóronor elóm táka foribó? Tin dóronor elóm. Ek nombor, manúic íbattú nomazor foroziyat yad táka foribó. Nomazor foroz, foroz. Nomazor foroz hoán? Eé, bútore baáre 13wán foroz. Manúic íbattú nomazor foroz ki táka foribó? Hoó de añáttu nomazor foroz yad asé. Toóu kiyólla añáttun sóida Allaye de de razi ó hoó de endilla gorí sóida aññí no káfair. Bóle de foroz ín cúdu muké goillé no óibo yad, foroz ínoré onottún amól diyóre bastobayon gorá foribó. Amólor maiddóme onottú foroz ín ana foribó. Eén honó manúic nái zar bútore bútore baáre 13wán foroz mukósto nái de eén. Gura táite lata bútore baáre 13wán foroz ín beggúnottú ki asé? Mukósto asé. Kintu amólor maiddóme deháite hoilé tohón manúic íba bazi zaibo. Etollá foóila sátor mazé añárattún kiyór elóm táka foribó ze? Foroz, nomazor foroz elóm, nomazor foroz elóm. Dui nomboror mazé nomazor mazé kissú wajibi elóm asé. E nomazor mazé ze wajibat ókkol asé, 16, 17wán, 18wán foijjonto, bonda íbattún nomazor wajibi elóm táka foribó. Hoçé elóm giyé ze? Ettú kéyal gorí, ek nombor ki ze? Baár kúla asé de ítara manúic aiyé de ekká saádde, añáre ekká saái dekón. Ze zendú fare híntú zagar mazé boói zaiboi, kintu onorár híntú háli ói zaiboi, kéyal no goillé. Allaye muhábbot goré de endilla gorí sóida dito mone hoó de óile hoçé elóm táka foribó? Ek nombor nomazor foroz elóm. Nomazor foroz hoán? Bútore baáre 13wán foroz. E 13wán foroz ín cúdu mukósto goillé no óibo, amól duara sabet táka foribó. Tóile ek nombor foroz amól nomazor. Dui nomboror mazé óilde wajibi amól nomazor. Dui nombor hoán? Na, wajibi amól 17wán foijjonto asé kitabor mazé, ek ek kitabor mazé ekkán baráiye, ekkán homaiyé. Ín cérbari goijjé, osubida nái. Tóile zedún wajibat ókkol asé nomazor mazé, aññí dónottú nomazor wajibi elóm táka foribó. Hoçé elóm giyói? Ek nombor, dui nombor, tin nombor, manúic íbattú nomazor sunnoti elóm táka foribó. Hoán elóm? Sunnoti elóm. Hoçé elóm óiye? Ek nombor foroz, dui nombor wajib, tin nombor sunnoti. Foroz tó zanilam, wajib ó zanilam, nomazor mazé sunnot hoán asé? Nomazor mazé sunnot hoán asé? Nomazor mazé 51wán sunnot asé, hoán? Hoó de huzur, etodin no cíkini, abar cíketta hoilé notun musolman ówa foribó abar. Nomazor mazé 51kán sunnot asé, hoán ze? 51kán, 51wán foijjonto sunnot asé. Ín one hoito honó modorasat zai huzur tarattún zará sunnotor training diyé, íbattú zani loilé cíkit fariman, ar toboligot zailé honó honó somot toboligot ó cíka. Toboligot zailé nomazor sunnot ín one training dile onekkán mukósto ói zaibo. Daçano obosta 11wán sunnot, tíaibó de hálotor mazé 11wán sunnot. Rukut za foijjonto niyot bañdí óite loi, rukut zonor ag foijjonto uggúa tíai tákiba de, eçé hoán sunnot asé? 11wán sunnot asé. Ebábe rukut sunnot, sójidar sunnot, salamor sunnot, munazator sunnot. Ebábe 50, 51wán, 51wán foijjonto sunnot asé, 51kán foijjonto. Tóile e sunnot, nomazor sunnot, ar nomazor wajibat, nomazor wajibat, nomazor sunnot, ar nomazor foroziyat, e tin dhoilla elóm zodi honó manúicor bútore táke de óile, Allah íbar sójida eén sójida banai dibo, ze sójida loi hon razi ói zagói? Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "An ta'budu." Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "Wa'budullah." Ebadot goijjum de Allah ekzonore. Pitibir hono Yuhudi, Nasrani, Kiristane zodi aññí edde dawot dile, aññí edde emon bafe dawotor modde gras gore, Hatta ke onor femili foijjonto zodi onor solaiyum hoileyó, tarfore onor zobanottún bair gora foribo, añárar Robor nam Allah, añárar nobir nam Muhammadur Rasulullah, añárar nobi óilde céc nobi, añárar nobir fore ar hono nobi no aibo. Yián onottún, onora haçi félaileyó, mari félaileyó, duiyán gorí félaileyó, hár halotor mazé hoó foribó de, añár Rob Allah, añár nobi Muhammadur Rasulullah, ze nobir fore ar hono nobi no aibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar Kuranor torjoma onuzai donottún ekmatro Allar ebadot gora foribo, gairullar ebadot noó. Allar nobir hadis onuzai, an ta'budu, Allah ekzonor ebadot goron, duniyar hono gairullar ebadot goronor añára layek no. Tóile ebadottán zodi cúdu Allallai gorí faridde óile, monozuk sohokare, kolob sohokare, etminan sohokare, sójida ziba diyum íba ekmatro Allallai. Endilla gorí zodi sójida dit faridde óile, Allah pak Robbul Alamin añí donollai razi ói zaibo, alhamdulillah. Allah hoán jinis loi razi ói zagói de? Tinnán jinis loi, hoán jinis loi Allah naraz ó? Tinnán jinis loi Allah naraz ó. Tóile tinnán jinisottún ek nombor jinis ziyán loi Allah razi óibo, yián óilde ekmatro Allar ebadot goron. Dui nombor mazé óilde, wala tushriku bihi shay'a. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar sáte duniyar zominor mazé hono kiyóre córik no gora, cirik guna no gora. Hodún manúic asé Allaré yó sójida gore, abar gairullaré yó sójida gore, mazarot zaiyóre yó, mazaré yó sójida de, mere muhtaram dustó buzurgó. Kissú musolman asé, namdari musolman, musolmanor endilla mosjidot zaiyóre yó Allaré sójida de. Abar hono dormor manúice zodi dawot de dóile yó, ítarar murtire yó fuza gore, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor foribarik zindigi, faribarik zindigi, onor fuain salonor zindigi, somaz salonor zindigi, decóre salonor zindigi zun asé, hár ekkán amolor mazé onottún Allar sáte cirik guna ziyán asé, yíanottún hefazot táka foribó. Ek nombor, Allaré ebadot goron, dui nombor ki no goron? Cirik guna no goron. Añí yián ekká onoráre buzáibolla saidde, ekku kiyal goijjó. Iín bicí furana hotá, iín to huzure hoódde, iín to Allar ebadot goron, cirik guna no goron, kintu añára adin namine fúni aidde hotá. Ekkán notun hotá fúinno, kiyal raikkó. Tóile dui nombor, Allah razi óiye de jinis ki no goron? Cirik guna no goron. Buzái no zaiba, fisóttu asé de ítara. Cirik guna no goron. Cirik guna ho dhoilla asé? Dui dhoilla. Iín prai zagar mazé hotá yián hoó zar. Yián ze cirik, añí edde onor kolobor bútore yiánor foijjonto hóbor nai, e jinissan zanai dibolla aiccí. Dui nomboror mazé Allaré razi gorí fare de amolor nam ki nam ze, ki no goron? Cirik guna no goron. Añára hono gasóre sójida gorí né? No gorí. Tóile cirik guna no gorí. Allaré sójida gorí, thík asé. Allaré sójida gorí, gairullaré ki no gorí? Hábanor malik de Allah. Ar zonoré añára ki no gorí? Córik no gorí. Maronor malik hon? Ar zonoré añára ki no gorí? Córik no gorí. Iddur hoi diri añára. Ki hoó de? Garit foijjé de hon niya, accident ói mara giyé. Hére afsós, garit fori mori giyé de, ítar garigán endilla gorí no aitó, no moitto. Maijjé de hone hoór? Gariye maijjé hoór. Zodiyó yián córiyotor muhálofot no óile, gariye maijjé, iddur hoiddé, garir harone moijjé en hoiddé, yián ekkán dhoóñr mosolaré hól goitté zai, Allaye bonda ólor kolobor bútore endilla kissú cóbdo sristi gorí diyé. Hozorote Azrail alaihissalatu wassalam duniyar zominor mazé zedún jandar ókkolor janoré kobza goijjé beggún hone? Zedún goribo beggún hone? Azrail alaihissalatu wassalam. Allar hañsé dorhasta diyé, Allah, añáre diyére one de fura duniyar manúicor ruúre kobza goríbolla daitto diyon, zimmadari diyon. Hodún maincór ruúre bicí hosto gorí than diya foré. Keñsa sóol, ki hoó de, zor gorón sára sam tuli félale zendilla sóole duk fa, tattún aró bicí duk fa fán gorí añárattú hodún maincór ruúre kobza gorá foré. Allah, maincé beggúne hoóibo de, e Azraile mari félaiye de, Azraile maijjé de, beggún Azrailor bonnai goríbo. Allah hoó de, Azrail, honó maincé Azraile maijjé en no hoóibo. Aññí tuáñlla eén ekkán sistem gorír, tuñí maijjó hoiyóre honódin maincé mukóttu baáir nogoríbo, cúdu hoóibo de ki, dhewal fori mori giyé de, guli fori mori giyé de, tháthal fori mori giyé de, fanír dhúi mori giyé de, oinot dóri mori giyé de, éçe ar Azrailor nam dóron né? Etollá mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añára e zagat zaiyóre ekthú hotá bínno hoileyó yiánoré honó cirik gunáar mazé cámil nogoráibo. Dhewal fori mori giyé de, fanít fori mori giyé de. Eçé bútore hotá yián lukai asé, maronor malik hon? Allah. Oine manúic mari fare? Fare? Kiyá zolai dile manúic nomore? Nomore. Dolil? Dolil nái? Hozorot Ibrahim aláihis salam fanir bútore zoillé né, oinor bútore zoillé né? Fani manúic mari fare? Dolil? Yunus aláihis salam fanir bútore, tao abar masór feçor bútore. Tóile oinottún, fanittún, batacottún, matittún manúicoré maronor kómota nái, takot nái, manúic moronor malik hon ekmatro? الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Manúic ziyata on, manúic foida goron, manúic moronor kéla ziyán asé, yiánor malik ekmatro Allah. Ín Allah hékmoton bondar amol hondilla, hone hondilla cúndor amol gorí faijje, bicí amol noó, hone hondilla cúndor amol gorí faijje, yián saibar niyote Allah ki hoó de, háyat moutor kéla yián duniyar zominot diyé Allah taala. Tóile manúic, añára zarare manúic hoó, añára zodi Allaré razi goríbolla saidde óile, añárattú ki guná nogorá foribó? Cirik guná. Mere muhtaram dustó buzurgó, cirik bóle dui dhoilla asé, kitab ola mufassirine keram ókkole formar. Uggwá óilde gairullaré sojida goron, gairullaré Allah buli mone goron, rizikor malik Allah noó, gairulla mone goron, nauzubillah. Maronor malik, hábonor malik, ziyata rakonor malikor mazé arek zonoré córik goron, cirik guná. Arek dhoilla cirik guná, zibá añárar maye nozane, babaye nozane, zuane nozane, tuangore nozane, goribe nozane. Yián ze cirik guná yián, onor mone yó mani noloibo, dile yó mani noloibo. Eto marattok cirik guná, ziyánor mazé aññí moulana sáb óileyó, aññí moulana sáb cámil así, mufti sáb óileyó, mufti sáb cámil asé, muhaddes sáb cámil asé, imam sáb óileyó, imam sáb cámil asé, hótib sáb óileyó, hótib sáb cámil asé, mazi sáb óileyó, hed mazi sáb óileyó, mastor óileyó, daktor óileyó, injiniyar óileyó, tobligi sáti óileyó, ze hono dóronor manúic bóle cirik guná yiánor mazé cámil asé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cirik guná yiánor nam aññí ehóno zobanottún bair nogorí, kintu e cirik gunár ze boyaboho Allah taala Kuran Kerimor modde dahái, ekটু kiyal gorí. Allah hoódde, "ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة." Ze manúice cirik guná goríbo, Allah taala manúic íballá bóle jonnotor kúcbu foijjonto haram gorí diye, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aññí donottún cirik guná yián cúñço óileyó, boro óileyó, cirik gunáttún basa foribó. Boro cirik guná óilde gairullar sámne zaiyóre sóidat foron. Cúñço cirik ólor bútore ziínoré añára cirik buli mone nogorí, aññí done azan donor fore hono hono cómoi mosjidot zaiyóre fozoror nomaz adai gorí né náki nogorí? Hono hono cómoi jumar azan donor fore mosjidot zaiyóre jumar nomaz adai gorí né náki nogorí? Abar hono hono cómoi añáttu zodi mone nohoódde óile azan fúnonor foreyó góror mazé hombolor tole gúm zai táki né náki notáki? Táki né náki notáki ze? Hono hono cómoi azan dile azanor awaz fúni añára hoçé zai? Mosjidot nomaz fori. Abar hono hono cómoi azanor awaz fúnonor fore hoçé boi táki? Hombolor tole boi. Kúb kiyal gorí buzíyon, buzáibolla saidde yián. Zibá azan fúnonor fore mosjidot zai nomaz foijjé, ar har dhore? Allar hókum adai goitté zai, Allar dhore hoçé zai nomaz foijjé? Ze cómoi one azan fúnonor foreyó bazaror mikká kodom dito laiggó, azan fúnonor foreyó duanor mikká kodom dito laiggó, azan fúnonor foreyó Futbol kélar moidanor mikká kodom dito laiggó. Azan fúnonor foreyó dhang kéla, fat dhang kéla, kiriket kélar moidanor mikká kodom dito laiggó. Azan fúnonor foreyó hombolor tolottún no uiththó laiggó. Iín ki Allar dhore náki nizor mone zeén hoór éngorí solidde dé? Nizor mon cái zibon solaidde no né? Zibá nomás foitto giyé azan donor fore íba ki cái zindigi? Rob cái zindigi. Íbar rob cái zindigi, Allah wali zindigi. Ar zibá hombolor tole goli táikki, bazaror mikká añçi giyói, duanor mikká añçi giyói, kélar mikká añçi giyói, íba ki rob cái zindigi náki mon cái zindigi? Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edduanor mon ziyán asé yían ki nizor mone mone etteba goríbo náki Allar etteba goríbo? Onor nofsore ki monor etteba goráiba náki Allar etteba goráiba? Monedde zodi nizor Allar zodi etteba duniyan zodi ek sáte aigiyé de óile ki one Allar etteba goríba náki nofsor etteba goríba? One nofsor etteba goríba de no, Allah taalar etteba goríba. Allar etteba gora fore de zagar maze zodi nizor nofsor mon cái zodi zibon haçai, mon cái zodi etteba goijjé de óile, nofsor etteba goijjé de óile, Allar ettebar zagar maze gairullar etteba goijjé fán no né, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zodiyo gairullare sójida no dileyo, añár nofs ziyán asé yían to Allah no, yían to gairullah. Allah sára duniyar zedún mokluk asé, ín beggún kirullah? Gairullah. Allah ekmatro Allah, Allah sára zedún asé ín beggún gairullah. Nizor nofs Allah náki gairullah ze? Nizor mon Allah náki gairullah? Nizor nofs ziyán asé yían gairullah. Allar ettebar samne zodi añára gairullah nofs ziyán asé, yíanor etteba gorí zodi hombolor tolottú neeli no aiyí de óile, yíanor etteba gorí zodi bazaror mikká soli giyí de óile, yíanor etteba gorí zodi esteconor mikká soli giyí, duanor mikká soli giyí, ó duniyar musolman, onor bútore bóle dusára nombor kisim ziyán cirik guná asé, e cirik guná yían onor zibonor maze camil ói giyé, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, "أن لا تشركوا به شيئا." Dui nomboror maze Allare razi gora zade amolor nam ki nam hoit faro né? Ó bonda bondi, Allah sára gairullare one sójida no diyo, Allar sáte gairullare tuñí corik no goijjó, cirik guná no goijjó. Añára cirik guná gorí ni ze? Cirik guná fa za né? Fa no za? Ó, hoiyé de hotá onuzai, gairullare sójida no dileyo, gairullar etteba añára gorí né náki no gorí? Mone hoódde hoikká zo kélar moidanot, mone hoódde nas ganot zo, mone hoódde hombolor tole goli táko, tóile monor etteba gorí de yían ekkán hoóde cirik guná. E cirik guná zahiri batini cirik gunáttú zodi one camilottún zodi háli ói faijjó de óile, basi faijjó de óile, bóle de Allah yó aññí edde onolla razi ói giyé, alhamdulillah. Allah razi ói zagói de amol howan? Ek nombor hare ebadot goron, dui nombor cirik gunáttun bason, kiyóttu bason? Tin nombor mere muhtaram dustó buzurgó, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Hadisor modde asé, "أن يعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde onor bútore ettefak edde ettehadiyotor mosala hoddúr asé, one buzit fariba. One mone goródde manúic beggún, beggún ekotaboddó ói soler, somazor manúic beggún ettefak, ettehad. Jumar nomazor maze saileyó manúic beggún ettefak, mosóidor moidanot saileyó beggún ettefak. Ze hono manúic moijjé, jonazar maçor mikká saileyó manúic beggún ettefak dahá za. Asól ki manúic beggún jomat bondi ói tákon, yíanor nam ettefak, náki Allar ebadot goittó zaiyóre ettefak hoó de yíanor ettefak hoó? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ettehad edde ettefakor mosala buzáito zaiyóre, añárar ek Allar biccobikkáto buzurgo, mere muhtaram dustó buzurgo, Zulfikar Noksobondi rohmatullahi alai duniyar zominottún kissúdin age entekal formaiyé. Tái formaidde, mere muhtaram dustó buzurgo, asól ettefak mosóidor maze zoma ói tákon no. Asól ettefak beggúne mili zuli óre duan goron, bazar goronor nam noó. Asól ettefak janazar nomazor mazé beggún házir ónor nam noó. Asól ettefak honó ekkán musibotot foijjé dé bóle beggún ek sáñte miliyóre duñron, yiánor nam ettefak noó. Asól ettefak hoçé hoit faro né? Asól ettefak óilde ítarar femilir mazé zodi 10 zon táke dé óile, 10 zon beggúnore ebadot gorai faron, yiánor nam óilde ettefak. Ó duniyar musolman ókkol, añí edde onor ettefakiyotor hálot hondilla zano né? Baba tobligor amir sáb, baba muháddis sáb, baba mufti sáb, baba moulana sáb, baf nomaz foittó aiyér, cúddor fua, 12 bosór boyos ói giyé, ehóno foijjonto gúmor modde nak tanedde asé, nauzubillah. Tóile e góror modde ettefak ettehadiyotor mosola faa no zar. Nizor zamai nomaz foittó aizar goi, nizor bibire gúmottún dhahái no de, nizor bibi gúmottún uçíyore tahajjudor nomazor niyot bainde, nizor camire ekbaró nomaz foribólla dhahái no de. Añí musolli, fañs wokto nomazor musolli, nomaz foribólla aiyír. Añár górot dhehe nomaz no fori, gét bondó goríyore gúm zai táikke dé Allar ek bonda bondi ólore. Honódin añí dorza baijjaiyore, gét baijjaiyore, salor mazé dola mari faribá, salor mazé thukka dit fari, awaz dit fari. Añár góror dhakor manúicore honódin añí nomaz foribólla no dhaki. Allar kosom gorí formar, ó bonda, tuáñr femilir mazé ehóno foijjonto ettefak ettehad no óiyo. Ettefak ettehad mani maille beggún duñri añí añára morot íbare basaiyum. Ducmon aiccé dé óile ducmonottún añára rokká faiyum, ettefak ettehad táki dé óile, yián óilde añárar bailla mosola, bailla buzá. Asól hakiki ettefak ettehad óilde, ítara góror mazé zodi ezzon ebadot gorí táke dé óile, somosto beggúnore zodi ebadotolla tuli dit fare dé óile, ebadot goríya banait fare dé óile, ebadotor adot banai faijjé dé óile, ebadotor obbác banai faijjé dé óile, ebadotor hásolot toiyar gorí faijjé dé óile, hóde ek nombor gór yiánor mazé Allah taala ettefak ettehador borkot nazil goijjé, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Ek nomboror mazé ek Allare sójida goron, dui nomboror mazé cirik gunáttu basi tákon, tin nomboror mazé Allar rosi ziyán asé yíanoré mozbutor sáñte dóri rakón. Sob somoi ettefak ettehad tákon. Moutottún basibólla no, beijjotittú basibólla no, ocántittún basibólla no, ferecanittú basibólla no, zulumottú basibólla no. Ekmattro añár foribaroré jahannamottú basaibólla, añár góror beggúnoré ettefak ettehad rakí nomazi banon, yián óilde ettehador boro rosi, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, manúcor baire foriskar goríbar age nizor gór foriskar goríba. Añárar bohút tobligi sáñti asé, guccá no óiyo, mere muhtaram dustó buzurgó. Añí fozaile amal telawot gorí, fozaile amal boyan gorí, añí muntahab hadis boyan gorí, añí fozaile sodakat boyan gorí, añí silla nesab no golai, añí tin sillar nesab no golai, añí tin dinnar nesab no golai, añí fañs wokto nomaz añáttu no gole, añáttu hono dóronor fañs amolor mazé honodin fañs hamor mazé gátti no óiye, tosbi tahalilor mazé gátti no óiye, kintu añár góror mazé ekzon no duwa maiyafua táke dé óile dini ó beforda sole, nauzubillah. Añí moulana sáb hoilam, añár bibi zodi ar ekzonor loi mobailor mazé hotár mazé camil táke, añár bibire zodi añí foriskar banai no fari, añár mare añí foriskar banai no fari, añár boinore zodi añí foriskar banai no fari, añí edde onor góror bútore ehóno ettehad ettefakor borkot no óiye. Añí zendilla foriskar kualar bar kule, añár górore foila sátor mazé añí edde onottún foriskar bana foribo. Etolla Allah pak Robbul Alamine Kurane Karimor modde formar, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó bonda, age onor nizor nofsore foriskar banaiyore, toratori bar kule zaiyore manúcore dawot diya cúru no gorí, age tor gór ziyán asé yíanoré tui foriskar bana, jahannamor oinottú hefazot gor. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Age toré tui foriskar gorí, tor nofsore tui foriskar banai, erfore fore tuáñr fuain, tuáñr góror zuún asé, únore jahannamor oinottú basá, subhánallah. Tóile buzít faridde, nizor foribarore ettefak ettehad rakón, ebadotor kéttere ekzon arekzonore jagroto gorí don, ekzon arekzonore dhahái don, ekzon arekzonore soceton rakón, ekzon arekzonore húciyar gorí don. Yíanor nam óilde واعتصموا بحبل الله جميعا. Tuáñra Allar rosíre mozbutor sáñte maríddato hoóñri dóro, maríddato hoóñri dóitte hoiyé de rosí age honnán? Góror gán, góror gán. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e tinnán amol zodi aññí edde gorí de óile, Allah pak Robbul Alamin bóle aññí edde Allah razi ói zaibo, alhamdulillah. Ar tinnán amol zodi añára gorí de óile, Allah taala aññí edde Allah naraz óibo. Hoón amol de? Ar tinnán, e hadisor modde ar tinnán amol zodi aññí edde gorí de óile, Allah pak Robbul Alamin aññí edde Allah naraz ói zaibo. Ek nambor, kasratus sual. Ó fordanocin maa boináin ól, elomdar manúic ól, mastar céc goijjé, dhigiri céc goijjé, búiyor óle mastar boni giyói, dhaktor boni giyói, injiniyar boni giyói. Hono hono somoi alem zodi imamoti goredde óile, hótibgiri goredde óile, añár bútore kissú elom táke de yían loire, hono hono somoi hókkani alem ólore beizzoti goríbar niyote beci beci sualasali gorí né náki nogorí? Hono hono somoi tobligi sáñti ólar bútore en kissú tobligi óla asé, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí tobligot zaiyóre za cíkki, índiyóre aññí dekí de imam sáfor imamoti sóhi noó. Endilla hono hono somoi aññí ektu elomdar ba ektu beci cíkito zai, en kissú mosala cíkki, zíndiyóre aññí imam sáfor namaz sóhi ódde ki nodekír ar suzuk nodekí. En kissú jinis añár bútore aigiyói, riya aigiyói, aññí mastor ónor fore Moulana sáfor ar áñça cúndor nolage. Dhaktor sáf, dhaktori emon bábe mozbut ói giyói, ar alem sáfor bidda yíanore bidda buli mone nogorér. Abar en alem sáf, alem ói giyói, mufti sáf ói giyói, muhaddes sáf ói giyói, somazor mastor asé ibáre nogonér ar, tobligi sáñti asé ibáre nogonér, ibáre manúic buli mone nogorér. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hás gorí e hadisor modde kissú manúic óle bela zorurote alem ulamattún sualasali goré, mere muhtaram dustó buzurgó. Hono hono somoi ekzon arekzonor hañsé sual goré, Allah zettú sual goitté hoiyé, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Tuáñr bútore zodi ruzar mosala no aiyé óile, zakator mosala no aiyé óile, hójor mosala no aiyé óile, fitrar mosala no aiyé óile, háiz nefasor mosala no aiyé óile, amoli mosala zodi onottú no aiyé óile, hono hono somoi Allah taala Kurane Kerimor modde formaye, onottún mosala no aiyé óile, zanoiya zara asé, hókkani alem ól, tarar hañsé zaiyóre sual goríba. Abar hono hono somoi nolagedde sual emon bábe zaiyóre goré, hono hono somoi ulamaye keram ókkolor hañsé zaiyóre fusar goré. Kaaba góror modde howan kirkiri asé, zanala asé, Mokka Modina Corifor modde dorza howan asé, zanala howan asé, otoco hono hadisor modde, hono torikar modde jonnotot zaibolla Mokka Modinar modde howan zanala asé, howan gate asé, iín honodin fusar nogoríbo. Iín hono kitabot nái ze Mokka Modinar modde howan zanala asé, howan kirkiri asé, yián zanile jonnot dibo, endilla hono kitabor modde leká nái. Tóile ze lekágan, e ze sual lin one goittó laiggó, e sualor somoi zodi onor nomazor mosala fusar loita, onor zakator mosala fusar loita, onor hójor mosala fusar loita, onor háiz nefasor mosala fusar loita, halal haramor mosala fusar loita, Allah pak Robbul Alamine ek bab, ek bab masaile elomor modde 1000 rakat nofol nomaz foijjé de yíattún aró beci afzol suwab no dito né? Subhanallah. Kintu one sual goijjé de, huzur, ehón ki pithibi gúre náki san gúre? Ehón ki duniyai gúrer náki san gúrer? Ehón ki duniyai gúrer náki san gúrer? Sual gorér de. Zodi sual thík asé, boigyanik ókkol, giyani ókkolor sual, kintu e sual honodin kiyamotor maçor mazé goríbo? Hoó na ze? E sual honodin kiyamotor maçor mazé goríbo? Accá, huzur, Hozrote Adom alaihissalam lamba howat accíl, fadoijja howat accíl, fitna no der, huzur kitab no sar, somoi no far kitab saibolla. Hozrote Adom alaihissalam fadoijja hoddúr accíl, lamba hoddúr accíl? Hozrote Adom alaihissalamor ekkán nok hoddúr dur óibo, lage re, dul lamba manúic ódde óile, sual gorédde loitto no der, fitna no der, huzur to somoi no far. Kintu e sual kiyamotor maçor din goríbo hoiyé de endilla honodin honikka to fúinno né? Ói, Hózorot Adom aláihis salam lamba hoddúr accíl, hoó, baiththá hoddúr, noóile jonnot zaite nodiyum, Allah hoibo hoiyé honodin? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kitab wala formadde, kasratus sual, zorurot no lage de endilla, tuñí mastor óiliyo, dhaktor óiliyo, injiniyar óiliyo, tuñí tobligi sáñti óiliyo, bicí zani giyó goi, alemore hótkaibólla, alemore lotkaibólla, alemore córom dibólla, kothin kothin no lagedde sual no goríba. Zin imani sual asé, amoli sual asé, ín goríba. Ze sual diyóre onottún amol hásil óibo, ze sual diyóre onottún mosala hásil óibo, endilla sual goríba. Bela zorurot hono alemore beizzoti goríbar niyote sual no goríba. Endilla bela zorurot sual goijjó de óile Allah bóle tuáñlloi naras ói zaibo, nauzubillah. Hoçoilla faiyí diya. Kasratus sualor arekkán torjoma gore, dui nombor, Allah razi ói zagói de, Allah naras ói zagói de, endilla amol. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono hono somoi manúic zodi gorib boni giyé de óile, manúicor góre góre bikká kuzé né náki no kuzé? Manúicor góre góre mage né náki no mage? Manúicor duare duare de soil mage, tel mage, fiyas mage, longi mage, Romzan aile thiañ mage, fitra mage, zakat mage. Ó duniyar musolman ól, e fokir ókkole magite magite en somoi ai zagói, tuáñgor zibáttun magito giyé, íbattún aró dhabol somfotor malik boni giyé goi, nauzubillah. Ehóno kintu ki suri no farer, maga suri no farer. Goto foccú din, goto foccú toccú din, ek fokir Bangladecor zominor modde, uggwá fokir, íbare dóriyóre cúndor gorí sul tuli anai dibolla hodún foriskar gorí gusól asól gorai diya, nok tok haçi hodún manúic ókkole cífa gorér diya. Ítara zeéñtte íbare foriskar goríbolla, gusól tusól goráibolla zeéñtte íbar hóilla ín kúille, hóillar mazé 1000, 2000, 2000, 3000, 4000 tak bainda bainda 10,000, 5000, endilla, endilla, íbar feketor mazé 3 kuthi foijjonto thiañ óiye. Allahu Akbar. Ho kuthi? Azari engori, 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 engori berai diya, hoóñtte ar azari hon óibo, Allah zane. Bangladecor Cék Mujib Rahmatullah aláihi accíl de, ettiyaror foicá mallá. Berai de hala hala ói giyé thiañ ún. Raikké de thiañ ún, rakíte, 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 bas tákite, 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 íbar bútore zomi giyé de foicá 3 kuthi foijjonto íbattú thiañ bair goré de, hurut hurut, intu, intu ebbúda, intu ebbúda, intu ebbúda bair goré. Kintu tarfore íba ki sári no fare? Maga sári no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa bonain ól, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah naras ói zagói de dusára nombor amol óilde ki hoit faro né? Onottún no lage de, no lage de endilla manúicor dorbarot zaiyóre suala sali goron. Onottún lage de ek dinor hóros, lage de dui dinor hóros. One fokir boinno, miskin boinno, ek dinollá, dui dinollá manúicor dorbaror mazé soil tuilto laiggó, thiañ tuilto laiggó. Erfore onor góror mazé ek din dui din háibar háiddo zoma ói giyói. Erfore manúicor dorbarot zaiyóre sual gora bondo goró. اليد العليا خير من اليد السفلى. Nisor hátottún aró uoror hát bála, doiyar hát bála, loiyar hátottún aró. Hoto loda hát yián uoror hátottún aró nikristo. Hono hono somoi hádisor modde asé, e hát thainne de hát thana yiáne hono hono somoi manúic íbare kufirir dorojat foijjonto loi zagói, nauzubillah. Dhaikte dhaikte, magite magite, ekebare Allattún maga ziyán asé, yián foijjonto forai fela, nauzubillah. Mokka Modina zara hoj goitto, umra goitto za, ede hodún manúic bidecóttu aiyé de manúic ókkolor fisone fisone duñre. Dekílam de kiré? Manúic Mokka Modina aiyé de háttú loibolla, háttú saibolla. Ibá maincór fisone fisone ekka gúre. Molo sáb kúb kéyal gorí sailam. Cehera, surot, théngor ikká sailé, matár ikká sailé, orijinal ki hoó de, Australian. Orijinal hoçiyar? Australia hoilé no buzé. Añí sai bade hoiddé, kiré? Añárattú madrasa asé, madrasa táki bade yó barbar hoiddé háramor Kaba góre gelaf dóri diyé, Allah, ó Allah, zaga yiánor mazé manúic magito aiyé de no. Zaga yiánor mazé maincóttu magito aiyé de no, zaga yiánor mazé onottú magito aiyé de Allah. Ó Allah, manúic uggwá manúicor fisone fisone kiyólla duñrer? Manúicor fise fise kiyólla duñrer? Kúb matá óite loi théng foijjonto hotábattára, ín beggún kéyal gorí sailam de corom lagi giyé, ó ma ibá zati Australiar manúic. Allahu Akbar. Allar górot zai, Allattú no mage, háttú mage de? Manúicottú mage. Etolla mere muhtaram dustor buzurg fordanocin ma boináin ól, hono hono somoi manúic magite magite magani hásolot yíane ek kuta manúic ibáre kaferor dorojat loi zagói, nauzubillahi min zalik. Magibo de háttun? Manúice manúicore kessú gorit fare, kessú dit fare, Allar hókum no tákile, Allar hókum no tákile faijja thiya beggúne kessú goittó sailé gorí fare, hóti goittó sailé gorí fare. Allah zodi hóti no gorédde óile, ar Allah hóti goittó saádde óile bonda ól beggún ekottirito ói hóti goittó saádde óile, Allah no goittó saádde óile bondaye honodin gorí faribó? Allah goittó saádde óile, bonda no goittó saádde óile bondaye honodin no gorí faribó? Etolla mere muhtaram dustó buzurg, ekmatro saiyum de háttun. Te etolla hoódde, tin nombor mazé Allah naraz ói zagói de amol. Manúic zodi zattú zeddúr zorurot lage, yáttin aró zodi bicí manúicor hañsé sual gorédde óile, añáre ekká do, añáre ekká hána do, añáttu zer fua biya din no farir, fua biya din no farir, en hoi bela zorurot zeéñtte maga bari zaibói, Allah bóle manúic ibár loi naraz ói zaibói. Hoón giyé ze? Hoón giyé ói? Tin nombor, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi duniyar zominor mazé zodi somfot zodi bela zorurot nosto gorédde óile, somfotore esraf gorédde óile, zeçé 100 tiya hóros goille femililla haz sole, eçé zodi 500 tiya hóros gorí gorif ólore zodi wacca rakodde óile, mere muhtaram dustó buzurg, hono hono somoi e onor somfot inore najaiz torika loi hóros goronor harone Allah taala onor loi naraz ói zaibo, nauzubillah. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fuzul hóros goróya, bekar hóros goróya, bicí hóros goróya, in beggún bóle cóitanor bái, nauzubillah. Cóitan loi Allah razi né naki kúci? Allah naraz né naki razi? Allah naraz no né? Toi cóitanor loi Allah naraz óile cóitanor bái óile Allah naraz no óibo? Etolla mere muhtaram dustó buzurg, ek nombor Allah naraz óde amol, onottún no lage de endilla, zorurot no lage de endilla suala sali ókkol goron elomdar ólore. Dui nombor mazé onottún zorurot nai de e jinis yíanolla bar bar manúicor hañsé suala sali goron. Uán óilde elmi sual, yían óilde amoli sual, tar mani yían óilde onor húraki sual, onor riziki sual, onottú háibolla zeddúr lager dur asé, tarforeyó maincór hañsé bar bar sual gorat tákon, iín loi Allah naraz ó. Tin nombor, somfotor zodi bela zorurot hóros gorédde óile manúic íbar loiyó Allah ki ó ze? Naraz ó. Tóile tinnán jinis loi Allah razi ó, ar tinnán jinis loi Allah ki ó? Naraz ó. Erfore last hotá, one ze zominor mazé boyan fúinto laiggó, waz fúinto laiggó, e waz foragan zodi Arkanor musolmanolla zodi Arkanor decót óito, ze mosjidor mazé one ful haçiyóre cúkkurbar din jumar namaz foribólla, idor namaz foribólla mosjidore sázaito laiggó, waz forar moidanore sázaito laiggó, idor idgar moidanore sázaito laiggó. E idgar moidannan zodi onor nage haça decót óito, onor dilor mazé ehón kúci lage de yáttin aró dabul kúci óito naki no óito ze? One waz fora dite laiggó, onor waz foragan onor decót di faittan boliyóre onor dil ekka ekka kúci óito naki bicí kúci óito ze? Mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin ma boináin ól, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi hijrot goríyore Mokkar zominottún Modina zaiyóre Allar nobi kettali goríbolla giyé de no, kelaibólla giyé de no. Allar nobi Modinar zominor modde sahabaye keram ókkol zuún asé, un beggúnore loiyóre Allar nobi kelaibólla giyé de no, Allar nobi kúci goríbolla giyé de no, háibolla giyé de no. Allar nobi Mokkar zominottún hijrot gorí Modina Córifor modde Allar nobi obostán goijjé de kiyólla hoit faro né? Allar nobir dilor mazé bar bar torof accíl né, "Ai Allah, ze zominottún hijrot goríyore Mokka Córifottún Modina Córif aigiyói, ai Allah, e Mokka Córif zaiyóre keéngoríyore Mokkare bizoy gorí faijjóm, Mokka Córifore." Dilor mazé bóle bar bar torof háito. Allar nobi e Modinawali zindigir mazé Allar nobi bóle sahabaye keram ókkolttu mone hoó de endilla gorí mukottún háñci foijjonto bair no goré, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, Allar nobi sahabaye keram ókkole buzí felaibán gorí óre mukottún háñci foijjonto bair no goré de kiyólla hoit faro né? Hono sahabar dilor mazé zodi yián aizar goi de óile, Allar nobi Mokkar zominottú hijrot gorí Modina Córif aigiyói. Modina Córif faiyóre Allar nobi bicí kúcit falla. Mokka Córifor mazé ar zaibolla arzu no lager falla, ar zaibolla dilor mazé tomonna no lager falla. Endilla buzíbo buli Allar nobi sahabaye keram ókkolottún buzón táiye dé, endilla gorí mukóttun bóle háñci foijjonto kettali bair no goré, subhanallah. Ó fordanocin maa boináin ól, eçé cúkkurbaror din mosóidor mazé zizik batti, mizik batti zalailé mon thánda no. Jumar nomazor modde muhaddis sáb, mufti sábore bocai diyóre jumar nomaz forailé mon thánda no. Koborostanot zai, dhake zaiyóre, koborostanot sairó dhákottún berai ailé mon cánti no. Boro boro duanor malik boni giyói, duanor mazé boi tákile dil cánti no. Faihari malor duanor malik boni giyói, Rengunottún, Aikkafottún mal haçar, tarforeyó mon cánti nai. Nizor bibir loiyóre aramor bisánar mazé gúm zar, tarforeyó mon cánti nai. Nizor fuainzor cehara dahá zar, beggúnor cehara dahá zar, tarforeyó mon cánti nai. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor dil hondin cánti óibo de hoit faro né? تمہاری آزادی اس دن ہو جس دن تمہاری ملک آزادی ہو۔ Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor azadi, onor kúci yián hotte aibo de hoit faro né? Zedin onor dec onor hátor kobzar mazé ai zaiboi, ó musolman ól, onor decót zaiyóre dhoóñr dhoóñr am gas accíl de, am gasottún uggúa am síriyóre furai diyóre, am hazi banai háileyo onor dil ziyán asé yián cánti ói zagói. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí gunagar bondar ekkán sútto wakiya hoir onorar samne. Ze cómoi notun notun am bair óiye, notun notun ki bair óiye ze? Am bair óiye, 1 kezi am bóle 300 tiañ Kutufalong bazaror modde. Ek din am lizaiyóre góror mazé hái, erfor góror mazé hoódde am bicí muhábbot lager. E am ín honódin añárattún kini há noforé, zudi añárattún kini há foré, arek kezi ekka amollái duanot zaiyó na. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, dusára din zeéñtte am kinibolla duanot ailam, erfore am kinonor fore góror mazé abar 300 tiañ di dusára kezi góror mazé am nigilam. Tesára bar abar eki duanot aiyóre Kutufalong bazaror mazé ai 1 kezi abar am loigilam. Abar goto háliya zeéñtte kemfor zominor modde mahfil goríbolla, Kutufalong zominor mazé zeéñtte mahfil goríbolla goillílam, dan dhákottún am dahá zar, bam dhákottún am dahá zar, dan dhákottún bam dahá zar, bam dhákottún am dahá zar. Ek amwala ziba am beser ibáre tiyagarai hoóidde am kezi ho tiañ? Allar bonda hoódde, "Uzur, onore añáttu amor kezir dam hoite corom lager. Añáttu mone hoódde am ín biyaggún onor hoilla bori golai dibolla." Añí hoóidde ki, one amor dam hoite kella onottú corom lager? Uzur, añár háyator modde añár góror mazé etó boro boro am gas accíl, añár góror dháke, añár bazaror modde, duanor modde honódin 100 tiañr am beicí buli honódin rekod dahái no faribó. Ze manúiccár góror mazé uggúa am gas no, hoeggúa am gas accíl, am honódin besa kina gora no fore. E bondaye hoódde, "Uzur, e amor bosta loire aziya attún Kutufalong kemfor zominor mazé aziya attún am biyari boni zagói." Ze am gasor mazé dóriyóre Allar kudurotor maddome, kudurotor batac di, kudurotor faní di, kudurotor zor di, ze am fagiyóre gasottún lotki lotki foredde, meçir mazé foredde, bage, ciyale, atiye hái baade, baser din biyaggúnottún dusára bar amor sára fori zargói. Naijjol gasottún naijjol foriyóre zominor mazé abar dusára bar naijjol gasor sára fori zargói. Tham gasottún tham fagiyóre foriyóre dusára bar tham gasor sára fori zargói. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en ekkán zomin, ze zominor modde honó jinisor homti no accíl, am besedde íbattún honódin am besa no fore, naijjol besedde íbattún honódin naijjol besa no fore, sul háredde íbattún honódin sul hára no fore, gura fanor duan loi boi táikke de íbattún honódin fanor duan besa no fore. Endilla ekkán Allar niyamote borfur ekkán decóre félai aiyóre córnor duanor muhabbot foriyóre goríyore decór hotá foórai felaiyó. Faikari duanor muhábbot goríyore decór duanor hotá foórai felaiyó. Eriyar zominor mosóit, modorosa, moktobor muhábbot, morkozor muhábbotot fori giyóre decór en en morkozor zomine hañder, ze zomine azinna binna dhak der fán lager, ze mosóitor zomine azinna binna dhak der fán lager, ze Buhárir doros diyó de boro boro zaga óle, Kuranor doros diyó de zaga óne dhak der fán lager. Ó Arkanor musolman ól, hái foriskar zominore kafer ókkolor zuta diyóre ar hodin foijjonto lor hora faiba? Ar sinar mazé Buhári Córifor doros diyó de muháddis sáb huzure, ar sinar mazé Tirmizi Córifor doros diyó de muháddis sáb huzure, ar sinar mazé fotowar doros diyó de mufti sáb huzure, ar sinar mazé Kurane Kerim mukosto goráiye de háfize Kuran ókkole, ar sinar mazé bar bar kodom diyé de tin sillar sáñti óle, ó tobligi sáñti ól, añí morkozor zominolla ek fuço de tottú sinta no lager né giya? Ó Arkanor musolman ól, háfize Kuran ól, ze zagar mazé Kuranor doros diyé zominolla tottún ekka gorí fet no furen né ya? Ó duniyar musolman ól, Allah hoódde Kurane Kerimor modde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Allaye onore ze cokti diyé, ze takot diyé, e takotore estemal goríyore sóhi torika loi onor hók onottún adai goríbolla, onor hók onor zomin ziyán asé onor hátor muçor bútore aibólla, zomin yíanor malik bonibólla, hoito onottún amolor maiddom diyóre toiyari lowa foribó, hoito onottún endilla ostoror maiddom diyóre onottún toiyari lowa foribó, hoito onottún soru samanor maiddom diyóre toiyari lowa foribó. Zattún zendilla sombol asé, zendilla takot asé, Allaye kissú manúic ókkolore hátor mazé cokti barai diyé, kissú manúic ókkolore théngor mazé cokti barai diyé, kissú manúic ókkolore Allah taala akolor mazé cokti barai diyé. Akol wala akol diyóre siyasot goríbo, hát wala hát diyóre moidanor mazé mehénnot goríbo, théng wala théng diyóre moidanor mazé mehénnot goríbo. Ar kissú manúic ókkolore sokor faní diyé, e sokor fanir maiddom diyóre Allar dorbaror modde hédmot goríbo. Allah, e zomin yíanor modde kurar gusto, mucor gusto, gorur gusto, solor gusto, duror gusto faliyo, durus kura faliyo. Arkanor zominor modde am házi diyóre, moris sura diyóre, ek bela hána hái de, e hánar hotá honodin foórai no fari Allah. Hái Allah, Arkanor zominor mazé cúdu moris sura di háiye de, am házi di, thain házi diyóre, bayan fura diyóre, bayan botta di hána háiye de. Arkanor musolman ól, ére zodi solor durus háliyo, gorur durus háliyo, dhoóñr dhoóñr goru zor gorai, moris zor, endilla moris zor gorai gorai zodi ére gusto salon di bát háliyo, Arkanor ek dinor dhail diyóre bát háiye de hánar hotá honodin foórai no faribo. E hotálla mere muhtarom dustó buzurg, Allah hoódde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Ó cokti asé de musolmanor maiyafua morotfua, onor cokti onuzai zodi onor coktire zodi one bebohár no goródde óile, sara zibon faronor kurar moto girar bútore bondi tákiba, e zominor kúcbu honodin no faiba. Ó duniyar musolman ól, añí edde one mone goijjílam, e zomin yíanottún kafer dui dole songorco óire hono ek dol dóngco ói zaibo. Aziyar protibedenor modde, Facebookor modde dekkílam, zara musolman ókkolor gór háraf, bari háraf, tor háraf goijjíl, e kaferor lidar ken aziya dec forisalona goríbolla, decor raza bonibolla sar buli hoór, nauzubillah. Ó musolman ól, ze uddecce dec tiyag goríyore arek zonor zominot aigiyé goi, zomin yían to kafer ókkole hókumot goríbolla toiyari lo. Ó musolman, ze decor mazé hókumot solaibolla, riyasotgiri solaibolla, dec tiyag goríyore toiyari loibolla aiccó, dec yíanor mazé kafer hókumot goríbolla notun raza Min Aung Hlaing ore banaibolla sar, notun raza hísabe raza gucona diyóre dec solaibolla sar. Ó musolman, tor bútore ehóno foijjonto gairot no aiyér né? Zomin ziyánor mazé théng dito laiggé yían to tuáñr zomin no. Ze zominor mazé batac háito laiggé yían to tuáñr zominor batac no. Ze zominor bazarot zaiyóre bar bar Bangladeci musolman ólore hocto dito laiggé, ítarar zomin bebohár goitto goittó laiggó, ítarare rasta bebohár goittó laiggó, zomin yíanor mazé fesraf goittó laiggó, fehana goittó laiggó. Zomin yían to onor zomin no, e zominor to kissú dinolla Allah taala ei decór manúicor malik banai diyé. Arekzonor zominor uore hotodin fesraf goríba, hotodin fehana goríba? Nizorttún ze decór modde nizor nagi háitte, e dec yíanor mazé zaibolla fottí uggúa musolmanottú toiyari lowa foribó né náki no foribó? Ó duniyar musolman, toiyari hono beggúne ostro di, toluwar di loibó de no. Kissú manúic ókkole toluwar diyóre toiyari loibó, kissú manúic ókkole ostro diyóre, dilla hátiyar diyóre toiyari loibó, ar kissú manúic ókkole toluwar dóijje de, hátiyar dóijje de, ostro dóijje de manúic ókkolore modot goríbo. Ar kissú manúic ókkole siyasot diyóre rasta dahái dibo, rasta botolai dibo. Murubbi ókkol, bura manúic ókkole Allar dorbarot dua goríbo, maiyafua ókkole Allar dorbarot dua goríbo. Ek ekzone ek ek amolot mazé foriyóre zodi Arkanor zominor malik bonibolla cesta no gorí de óile, ehón to 10 bosór, age aiccí din to inottún 30 bosór, 40 bosór, one target dóro, onor amol yián zodi zari rakó, samne aró 40 bosór no, aró 100 bosór tákileyó, añí edde one zominor malik boni no faijjóm. Zominor malik to duror hotá, kissúdin age zominor hañsahasí zai bebsa gorit faijjó, zominottú mas anit faijjó, zominottún zaiyóre endilla gasottún fosol anit faijjó, gula gala anit faijjó. Ehón zaite zaite zominor dháke foijjonto zonnan añí edde onolla haram ói giyói. Tóile hotodin fore dekíba de zominor batac foijjonto onor nakor mazé aiyonnan haram ói zaiboi. Zetukkun foijjonto añí edde one zominot zaibolla zattú zeddur takot asé, zattú zendilla torika asé, e torika loi mehennot no gorí, totodin foijjonto endilla zalemor zulumiyotor tolor mazé añárattú zibon hára foribó. Etolla zará Allaye zendilla takot diyé, cokti diyé, endilla loiyóre zominor malik bonibolla añára beggúnottún toiyari lowa foribó náki no foribó de? Ziín amol hoiyé añára Allaré razi goríbolla tin amol, Allah naraz óibolla tin amol. Iín añára eçé goríyore zeddúr moza faiyum, nizor decót zaiyóre gorí de óile tiri dhabol aró moza faiyum, incáallah. Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto mumin muminat ókkolore Allar nobir hijrotor góthonar samne di, Allar nobi zendilla Mokkattú Modina hijrot goijjé, Modinattún abar Mokka Córif aiyóre Mokka Córifore bijoy goijjé, Mokka Córifore fotá goijjé, yá yó Rosulor ummot hísabe, céc nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot hísabe Allar nobir silsilare, torikare jari rakí, Arkanor zominottú Bangladecor zominot hijrot goijjé, e zominottún dusara bar sorkaror modot, endilla ki hoó de Allar modot, beggúne kufuare loiyóre nizor decór mazé abar wafes zade endilla amol goríbolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Cómoi beci ói zargói de. أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, gunahgar bonda, siyakar, bodkar bonda, onor cáhi dorbarot hát tulli Allah. Ai Allah, ze dorbaror modde ze zettór gunah loi aiyók na keno, one ferot no diba hoi dóron Allah. Ai Allah, añárar bútore mastor ól asé, daktor ól asé, injiniyar ól asé, mufti ól, muhaddis sáb ól asé, imam ól, kotib sáb ól, buzurg ól, talebe elom ól asé. Fordar arale ma boinaine hát tulle Allah. Hone hondilla gunah loiyóre házir óiye no zani Allah. Hái Allah, gunahgar bondaye eto boro gunah matát loiyóre házir óiye, ze gunah one maf no goriba fán lage Allah. Hái Allah, zani one añárar gunah inore bar bar ferot diba, maf no goriba fán lage Allah. Hái Allah, onor dorbarot zodi bar bar tukka di, one dorza kengori no kuliba Allah. Hái Allah, etún ratiya ze faki focu gumot foijje de halotor maze onor dorbarot Ai Allah, Goyalmarar rud di goliyóre Cófiulla háçare musolman ókkol zará hát uçáiye, mozlum musolman ól. Ai Allah, háttú ki moksód asé óne zano Allah. Ai Allah, manúic hát tuille, zibá cúkkurbar, cúkkurbar juma sára ar honodin nomás no foré de en manúic asé Allah. Ai Allah, nomás no foilleyó to nomásore inkar no goré, occíkar no goré. Onor bondar nosibor mazé nomás nái, kintu nomásore inkar no goré buli kafer no óiyo. Hái Allah, kafer zodi no óde óile onor dorbarot saile one ferot no diba, óiyo de na. Ó Allah, one bade ar hono kiyóre sójida no de óile one ar Allah razi óiba, óiyo de na Allah. E 3.5 óilla kualiyane one bade ar hono kiyóre sójida no de Allah. Hái Allah, fañs ottó nomás thík moto adai no goilleyó, cúkkurbar din to gairullare sójida no de, mosjidot zai onor kudurotor thengor mazé sójida di Allah. Fordanocin maa boináin ókkol só, zedún morotfuain ól hát tuille, beggúnor somosto sógira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Ai Allah, bandar en hono guná nái, ze guná one maf no goríba en hono guná nái. Ai Allah, zibá murda ólor hór kúli félai félai solito, ibár guná to one maf gorí diyo. Hái Allah, zibá 99 zon manúic kotol gorí 100 zon foijjonto furai di, one ibár guná yó maf gorí diyo. Hái Allah, añárar danda ottu banda ottu mufti muhaddis ókkol, murubbiyane keram ókkol, hafez ól, imam ól, kotib ól, tobligi murubbi ól, mastor ól, daktor ól, hafez Kuran ól boni asé Allah. Hái Allah, eto boro mubarok mojlisor mikká zai añára goijjí de somosto gunáre maf gorí do Allah. Hái Allah, añárar maa baf, dada dadi, nana nani zará tuáñr kanor zominor mazé táki giyói Allah. Hái Allah, Arkanor zominor koborostanottún awaz aiyér maan lager Allah. Ze koborostan Allah, cóbe borat, cóbe kodoror mazé honodin mahrum no goittám Allah. Jumar nomaz foronor fore mar dhákottú zaiyóre uggwá salam ditam. Babar dhákottún zaiyóre uggwá salam ditam. Ó ma, koboror bútore tui keén asós? Babar dhákottú zai hoitam, "Ó baf, koboror bútore hon halotot asós no zani." Aijja 10 bosór foijjonto ma de babar koborostan nozorot no aiyér Allah. Añára zará hát tuli, zarar ma baf Arkanor zominor mazé 3.5 hát matir bútottu sai táikke bállage, tarár koborore jonnotor bagan banai do Allah. Zarar ma bafe zominor mazé, kemfor zominor mazé golai diyóre, rui diyóre zaibói. Aile binna aile kobor ar sinno no tákibo Allah. Ai Allah, manúic moitte moitte matit dibolla zaga nai, ar zonor ore ar zonore said gorí gorí diya forer Allah. Ai Allah, hoótte Arkanor zominor mazé ferot loi zaiba. Ai Allah, zominor malik bonibar toufik nosib formai diyo Allah. E nafaikka kafer ólore zominor hókumot solaito no diyo Allah. Musolmanor hókumot solaibar bebosta gorí diyo Allah. Ai Allah, zará sóhi torika loiyóre dec loibolla fikir gorer, mehénnot gorer, tarare kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Allah, decor mufakkir ókkolore añárare izzot goróya banai diyo Allah. Decólla fikir goródde tarare kodor goróya banai diyo Allah. Tará siyasot gorér, tarár siyasotor mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, añárar góror mazé zedún maa boináin ókkol asé, befordagi ttu hefazot formai Allah. Ai forda motin solile gór zodi beforda ói, táile ettefak nai, ettehad nai. Ai Allah, góror beggúnore fordar sáte solibar solaibar toufik diyo Allah. Ze zuan ókkole mehénnot gorí wazor mojlis kayem goijjé Allah, tarár maa baf, dada dadi, nana nani, hór hóri zará kobor bacinda óiye, tarár koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Tarár maa baf, fuain, bouain zará duniyair mazé ziyada asé, beggúnore Allah nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Tarár fuaindóre elomdar banai diyo Allah. Miya bibir dormiyanor mazé cánti nazil gorí diyo Allah. Ai Allah, zedún mosjid, madrasa, morkoz, moktob asé, kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Za za zorurot lage, onor gaibi hozanattú bebosta gorí diyo Allah. Ai Allah, sára duniyar mozlum musolman ókkolor gunáre maf gorí diyo Allah. Zalem ólore nosto-nabud gorí diyo Allah. Musolman ókkolor Allah, cóktire barai diyo Allah. Ai Allah, e Bangladecor zominor musolman ólor gunáre maf gorí diyo Allah. Ze zomine, ai Allah, 15 lak, 16 lak manúcore zaga diye, zomin diye musolman ólore Allah, e zominor musolman ólore ocánti no rakíyo Allah. Ei zominor somosto Allah naformani torikattún hefazot formai Allah. Ai Allah, e decor raza óite loiyóre, ai Allah, sóçottu sóço manúc ól beggúnore cánti nazil gorí diyo Allah. Ar zará hát tuillí, zaráttu fuain biya cádir boyos ói giyé, fucá nai, biya cádi di no fare Allah. Ai Allah, onar rohmotor dorza kúli do Allah. Zoutuk tuadde zalem ólore hedayot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, alem ólore muhabbot goríya banai diyo Allah. Toblig ólore muhabbot goríya banai diyo Allah. Daktor, mastor, injiniyar ókkolore izzot goríya banai diyo Allah. Elomdarore fosondo goríya banai diyo Allah. Ai Allah, mosjid madrasare kayem rakíbar toufik diyo Allah. E mosjid madrasa moktob hefzahana zará bañdí diye, tarár sodkaye jariyare Allah zari rakíyo Allah. Ai Allah, zará hát tuillí, zará ruza raikké ebadot goijjé, beggún ebadotore kobul gorí niyo Allah. Kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allah, añárattú zodi hono amol no táke, e zuan ókkole waz kayem goijjé de Allah, waz gorar najator usila banai diyo Allah. Ai Allah, añárar góror mazé zedún biyaraimma ól asé, hát tuillé cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Añárar bútore bout dhoilla biyaraimma ól asé, one tobibul atibba, daktor ókkolor daktor no one, daktor ókkol ziyántu fil ói zagói, yíantu onor daktori cúru ódde Allah. Ai Allah, añárar góror mazé maa baf só, bibi bacca, dada dadi, nana nani, hór hóri só, zará biyaraimma, onor kudurotor maiddome cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Añárar fuain zaráttu bidec asé, forbacot asé, tarár zindigire Allah cántir zindigi banai diyo Allah. Ze góror mazé zamai bouwor dormiyanor mazé hoziya, maa baf fuaindor dormiyanot hoziya, cánti nazil gorí diyo Allah. Añárar zuan ókkolor takotore barai diyo Allah. Decor fikir goríbar toufik diyo Allah. Zará decor fikir gorér, tarár fikiror mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Ettefak, ettehad toiyar gorí diyo Allah. Ettefak, ettehad óire kafir ókkolor loi mukatala, mujadala goríbar toufik nosib gorí diyo Allah. Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí niyo Allah. Ai Allah, Diya Fotiya madrasar Allah, muhtamim sáb huzur, Abu Taher Nadwi sáb huzur, Allah, duniyar zominottú entekal formai Allah. Allah, huzuror koborore jannator bagan banai diyo Allah. Allah, murubbi ól duniyaittú beggún céc ói zargói, moutul alimi moutul alam. Allah, uggwá hokkani alem zon goi mani duniyai mori giyé Allah. Allah, añárar akabir ól zará ehóno duniyar zominor mazé ziyada asé, tarár hayator mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Zedún maiyafua ól hát tuille, feçor mazé bacca asé, Allah, maiyafuaindor feçor bacca nekkar banai diyo Allah. Añárar maa ólor feçore baccar lai foila madrasa banai diyo Allah. Allah, añárar maiyafuain ore sizarottú hefazot formó, Allah. Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul ar monzur gorí lo, Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.